Soóijja bái bái, tuáñr kúnari goijjé né faida goijjé? One dehótte faida goijjé, Allar to Rosúl hoódde gunari goijjé. Zeto gurai di fare, héto soóijja fua íbare ki goré? Dam barái de. Hozorot Imam Azam Abu Hanifa rahmatullah alai hoóror aib boyan no goré buli soóijja bidai gorí diyé. Bazaror mazé gulam besito giyé, aij hoóide kiniyaré kostomaroré, "Ó bái, añár gulam ibá kini loizó de asé, añár gulam ibá tukkán nomimar biyaram asé, gibot gorár biyaram asé, cugulguri biyaram asé." Kinoiyaye gulam ekká dicá mikká dikkérar, cúço cáço dikkérar, yíanoré honó aib no buzé, kiniyaré górot loi ainné. Górot aní baade gulam loi aró girósca nile forda gorá no foré. Aní baade duanot zagói, beçaimma bátor lata dóilla górot aiyúa. Aái baade girósca nile hoódde, góror mazé eéñte boói táko. Kela gas buró ban buró ói zai faribá de. Hoódde kiyá? Ki betal óiye néki? Duanottú así rait goré de kiyólla hoói faro né? Hoódde eçé eggúa thík goijjé bou. Maiyafuaindór matá lari dito mone hoilé tuáñr zamaiye bou saár en hoilé, hodún maiyafuainde fái añtot no lo. Lo no ze. Onora nai. Zamaiye bou saár hoilé maiyafuar birin hóraf. Bou marlé bou ken saibo. Maiyafua ibáye hoódde, hoódde ki saár de? Hoódde bou saár. Hoódde ói néki? Tui ela keén goittá? Tuáñgor manúic bou saár hoilé hámaká bouttu biccác óiye. Aró thaim haçane mundú thónot aiyé de raitor 10 11 baze. Bouttu biccác aigiyé. Gulamoré hoódde ki gorá foredde? Óde ek zagar mazé tabiz de, óde endilla dui tabiz tó asé de, folana zagat uggúa moulovi sáb asé de, yá tó boiddo sáb asé de, óde beci bála tabiz de, óde tabiz íbar bútore ekkán óde ciz diya foré, ki diya foribó? Óde tuáñr camir golar tolor ekkán óde dari loi aró duiyán tinnán dari laibo, tabizor bútore dibálla. Tabiz íba bani dile mottor tui, tuáñr zamai óde ar bou no saibo. Aré hoódde, mamate wa, bou óde hoódde. Óde ala bou óde ala keéngorí loiyum, óde ratiya gúm gile fura kal loi aró galar tolottú añsí loiba diri. Tanile íte tam faibo, gúmot foille mottor añsíle ki no faibo? Ibá ekku uttur noiya ekkán anai tarai tarai. Zut gorí camire diyale fotfotta gorí hána tana hábai a besiri. Mori zargói de camilla. Mamala ki betal óibo sai. Camire ratiya théng théng siri di matár mazé tel tel diya di gúm dabos gorí zattar mazé aiccé. Ibá na loiye kintu yar agottú ite oda gottú zai aró zamaire hoódde ya, góror mamala betal lagir. Hoódde kiyá? Ar zon loi aró añára górot de homor. Hoódde ói néki? Girostói hoódde ite górot táa de manúic óiba Allah. Noóile ite no dekíle hoitó ki Allah. Te bouwore hoódde, gulamore hoódde, añár bouwore zamai aggúa thík ói giyói de, tuñí keéngorí zano? Óde zana tana noó né? Óde uitar loi aró hotá tutti goijjé bál lager, aijja raitta tuáñre zogarái dibálla kuttú loiyé de hoi faro. Hondilla mamala deikkó no de. Cugul hór, namima, gibot, maincóre tokolif diyar mazé, duniyar mazé beci tokolif, جرحت السنام لها الالتيام ولا يلتام ما جرح اللسان. تیر کا تلوار کا گھاؤ تو بھلا لگا جو زخم زبان کا رہا ہمیشہ ہرا۔ Honikor uggúa bari maijjó, kúm maijjó, matá bari diyó, zura loiyé gom ói giyé goi, kúm maijjó, zura loiyé gom ói giyé goi. Kintu bái o muhtaram buzurg o dustó, ó musolmanor juwan ol murobbi ol, honikor zodi dil hóraf goijjé de óile gibot gorí aró, cugul hóri gorí aró, zibon bór tuáñre dekíle monot uçíbo ki no uçíbo? Uçíbo no de? Uhudor juddo. 70 zon sahabaye keram cóhid ói giyé goi. Hozrote Sayyidus Shuhada Amir Hamza rodiyallahu taala anhu Uhudor lorair mazé bahaduri dahati dahati, kabiliyot dahati dahati, manúic ókkolore kotol gorí aró Hozrote Amir Hamza izzot mazé bái o muhtaram buzurg dustó ek fattorot tuli Hozrote Wahshi boi roiyé, neza loi boi roiyé, Allar pegambor sasa Hozrote Hamza aiccé mottor neza mari aró nagir antu neza mari fiçottú neli giyé goi, Hozrote Hamza cóhid ói giyé goi. Hozrote Hamzare cóhid gorí aró bái o muhtaram buzurg dustó, musolmanor jamaat ókkol, sinar hoilla nelai, sabai sabai háiye de maiyafua goi. E Wahshi zettót Islam kobul gorí félaiye. Allar pegambor hoódde, "Ó Waháci, tui ekka añár muúntu no aiccó, añár muúntu no aiccó. Añár sasare Uhudor juddór mazé kotol goijjé de, añár sasar hoilla ne aró sába sába ailde, tui Waháci re zikir moto añáttu ek hotá monot uçé." Pegambor añáre hoódde, Hozorot Waháci. Óre boro de hotá yián. Nobittún Hozorote Wahácire dekíle mottor sasar monot uçé. One hái arek báire zodi gibot gorí dóile, arek zonor izzot dóngco gorí dóile, manúic íbattún onore dekíle mottor monot uçíbo ki no uçíbo? Hozorote Waháci rodiyallahu taala anhu pegamboror Modinattún hijrot gorí aró arekkán zagat giyé goi. Waháci bóle entezaror mazé accíl de, Hamzare Islam kobul no goittí kotol goijjóm, Islam kobul gorí aró yiánor kaffara keéngorí dim de hoi báfeti báfeti. Abu Bakr Siddik zeéñtte Khalifatul Muslimin ói giyé goi, zominor mazé murtad ókkol dol bajar goi, nobi dawa goróinna, zútha, kazzab nobir dawa goróinna uçí giyé goi, Musailamatul Kazzab nobir dawa gorér, nobuwotor dawa gorér, Hozorote Waháciye Musailamatul Kazzabore kotol gorí aró Hozorote Amir Hamzare ki di félaiye? Kaffara di félaiye. Sáhabaye keram ókkolore hoitó, Islam kobul no goittí, Hozorot Hamzare kotol gorí aró bodda guná goijjílam, Islam kobul gorí aró Islamor boro gaddar, nobuwotor zútha dawa goróinna Musailamatul Kazzabore kotol gorí aró añí ki gorí félaiyi? Kaffara ada gorí félaiyi. Mone hoó de bái, Hozorot Hamza rodiyallahu taala anhu. E Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zodi, sasar zodi Wahácire dekíle ek hotá ek hotá monot uçé de óile, onor dai ar uggwá báiyore tokolif dile battú monot uçíbo ki no uçíbo, onore dekíle mottor? No uçíbo hámaka? Ah, ki mamala. Camire dai hoódde, tuáñr bouwe ki sar? Zamai thík goijjé. Eçé hoódde bouwore hoódde, tuáñr bouwe zamai thík goijjé. Camire hoódde, tuáñr bouwe belainna soler. Zamaire hoódde, tuáñr bou belainna soler. Ebát goittí goittí zamaiye hoódde, añár bouwe zamai loi aró nazayez taalluk óiye de yiánor forman ki? E zamanar mazé forman laitó, e zamanar mazé forman laan ne ze. Amate wa, miss call ot failam tuáñre rong lombore, no far? Te lombor maiya bain gotún asé de, lombor banai, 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 banai mare de, oba, añáráre to maille tuáñre no maribo de ki biccác? Añáráre to mare de. Ela uggwá mare de, hon tuáñre hozai dui tin din ora. Cún cún lombor uggwá mare, honna hoile matro hari dibe, ain tuáñre bella mare de falla. Arek din waz ói bella, kottu na loi mogorittú, sair din lombor uggwá laggiye, sem loiye to, giye sem feriye giye to. Etodin beci gom accíl, hon, hasta din no accíl, de batte loi no fare. Ebade kuñuror golar mazé bana mulluk na mobail dibo hoi de zuwa, kuñuror golar ata batte bilar golar ata dibo balla mobail ar hottin bade. Añí kottu neeli de, mobail uggwá maijjé añí ta ki dibani, waz ói tar ma maijjé de balla. En hoi aró mobail receive goijjé honnúa re, sair do abadi siyon mat, siyon mat hoile buzo né? Na buzo siyon mat, hoilla añí za goijjé mati bari, Allaye Kuranor mazé hoi duwa. يا نساء النبي لستن كأحد إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. E nobir bibiyain, tuáñra zodi Allare doro tóile, hétab goródde nobir bibiyaindóre, hoódde duniyar zogotor maiyafuaindóre, إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول, tuáñra zodi Allare doro tóile, hotáre be norom gorí, meçir mazé lori no zaikkói, "Assalamu alaikum, one honnúa hozani?" En goille morot óibattún hámaka diyan hóraf óibo ki no óibo? Hé, ki cúndor mata diya. Maiyafuaindór matar mazé uggwá miknatis asé, miknatis hoile buzó no ze, kesa luwa, tane de morot tuar kolobore, tane ne? Tane? No mate wa. Cún cún, noni morot tani cún cún tiya furai faren ne? Uggwá salam olla bole Bangla 2000 tiya furai de manúic beci asé hotte. Uggwá salam óibolla bole, "Assalamu alaikum," salam fúnibálla gom lage bole. Indiyar bole ki fúne ban, Indiyar gan fúne ban. Obe Indiyar borfara sino na onora? Indiyar borfara honnúa? No mate wa. Duniyar mazé musolmanor fuain filim, filim hoi, gan, gan hoi, aró mori zargói. Musolmanor maiyafuainde honó mobail ehón azuin nái de, honíke dahái faribó né? Añár mobailor mazé gan nái, añár mobailor mazé nazayez filim nái, añár mobail aziya filimottún, ganottún háli buli hoi sai honó báiye dahái fare né? Faribá né? Dahái na. Kiyamotor mat zeéñtte kayem óibo, ela onora zendilla mobail luhai rora, añár mobailor mazé huzur gan asé engori luhai no ror. Eron no ze, kiyamotor moidan kayem óileyo, huzur maincé bole amolnama luhai dibo, kiya amolnama mazé ki leká táibo de, bezal hotá bekkún leká táibo. Ere bútore bout zon mobailor mazé gan sára asé ki nái? Ibaye foriskar huzur, onora añí dahái foijjum, añár mobailor mazé ki nái? Gan nái, filim nái, video nái, zena nái. dahái faribó de manúic asé ki nái? Asé. Kiyamotor moidan zeéñtte kayem óibo, hodún maincé bóle dahái faribó amolnama. وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. Amolnama dahái dahái, tana to sailé mottor, mobailor mazé aziya pithibí kanane ze manúic íbaye zendilla dahái farer, kiyamotor moidanot gile hodún maincé dahái faribó. Ela añárar decór maiyafuain morotfuaindor mobail inot háli asé né? Ó mate ó, asé né? Indiyar fañçi, Indiyar fañça. Hodún musolman kualai fañça fañçi kualar ó asé né, bái onora? Hóde ibá musolmanor maiyafua. Ar zone hóde Solman Khan hóde musolmanor morotfua. Shahrukh Khan hóde musolmanor morot. کیسا مسلمان ہے؟ Kualor mazé sindur laga kar mandir mein ja kar puja kar ke kya wo musalman ban sakta hai? Kualor mazé sindur lagai, e juwan ókkol, Solman Khanore hono musolman hoiba né? Shahrukh Khan fañçare hono musolman hoiba né? Ó musalman, jis ki nasiya mein sindur laga sakta hai, ze mondirot zaiyóre fuza gorí farer, ze mondirot zaiyóre Bhagwanor muúntu ibá mani farer, íte musolman boni faribó? Allare bade honikore fuza jaiz asé né? Solman Khan, Shahrukh Khanore musolman hoile onor imanor mazé hóti óibo, íte musolman no. Hotá buzí faijjó né ala? Duniyar Indiya Pakistanor alem ókkole ehón hoi der, duniyare elan gorí der, Solman Khan, Shahrukh Khanore tuáñra ki no hoiba? Musolman no hoiba. Kiyá? Ítara musolmanor nam diyaró musolmanor maiyafuain borbad dibolla ki di de bóle? Musolmanor nam. Allahu Akbar, Allah buzibálla toufik dan gorouk. Ó Haindafarar musolmanor juwan ól, murobbi ól, aziya onor dañr dhíka laf dahái no farer, onor dañr mobail nazayez taallukottún háli nái, honó juwanor mobail maiyafuaindor lombor sára ki nái, háli nái. Honó juwan maiyafua, honó cami nai re maiyafuar mobail algai morotfuar lombor sára háli nái. Asé né ze? Tor lomborot faizar goi, e zamanar mazé zena hosto giyé goi, ze decór mazé neka mong óibo, hé decór mazé zena ki óibo? Hosto, hosto óiye né ze? Bangala 500 tiya hosta goríle, Borma 100 tiya hosta goríle, maiyafua ókkole lof fa ki no fa? Telefonot. Age ukil di biça boitto, ukile fotór mazé bout bazi gorí felaito, bosór bari zaito. Ela lombor gán faile mottor zena taalluk ói giyé ki no zagói. Ehón zenalla alamotor dorhar nái, kintu girose hoódde nizor gulamore, añár bouwe zena gorédde yián tottú alamot asé né? Hotá buzí fai, hotá yián tuli félai giyé goi de, etún mazé gulame girosor hoódde, añár giros, aziya raite uñciyaror sáte gúm zaiba, gúm giyó bán gorí táiba. Aziya tuáñr bouwe ki goijjé re, kurtur nal goijjé re, fuinnom, tuáñre bóle zoba gorí diba Allah. Ratiya górot zai bát faní hái. Íte gúm hárer, gúm giyé fán gorér, gúm hárer. Bouwe táikke de gúm giyé fán lahén goi, kurgan nelaiya, galat tulot besiri zamai zaibo buli dure, asolot gorédde kiyólla besiri sá zamai abuwa. No mate wa? Zamai atot rakíballa. Kur zettór mazé galat tole diyaró añsá cúru goittó sar. Íte hoódde gulame hoiyé de yián thík hoiyé na buli hoi Kuran loiyaró, ó maiyafua, tui zena goródde gorór, morot ekkán kotol goittó sar buli hoi. Kuran loiyaró maiyafuare bani aró sodore dibi lai, nizor nize átot tuki hoi. Zettór mazé maiyafuare sodore dibi laiye, binna sore maiyafuar bái, maiyafuar baf, maiyafuare ekkán gucci ai morot sore sodore dibi laiye. Ekzon aziya namima gorór zoriya, cugul gorí gorór zoriya, Allar zominor mazé hodún maincé duk far. Hodún boin baf ma sára ói giyé goi, hodún baf ma sára ói giyé goi, ar hodún baf ma fut sára ói giyé goi, musolman jamaat ókkol, bái re bái, cugul gorí goi no diba. Ehón sole ki no sole? Duanot boicce asé gibot, duanot boicce asé cugul gorí, duanot boicce asé namima cúru gorí. Allah añára beggúnore buzíballa toufik dan gorouk, ek báiyore ek báiye tokolif diyattú basi táiballa toufik dan gorouk. Allah Kuranor mazé nosiyot gorédde, يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. Ó manúic ókkol, zendilla Musa pegambore Boni Israile duk diyé, tuáñra ek báiye duk no diyo. Musa pegamboror koumor nam accíl Boni Israil. Boni Israil maiyafuain morotfuain landa buna foirot zai gusól goittó ya. Óre gusól goittó de za? Foirot. Biyosor ói Malaysiar mazé gór óiye de no fúno no ze? Maiyafuain morotfuain Malaysiar foiror gánot gusól goré bóle. Indonesia to goré, musolman dec hoi na, hammar nai. Edin ekzone Facebookor mazé tulédde, hóde Dubai ek zena ki morkaz. Saudi Arab ek zalem hókumot hé, uggwá boro alem asíl. Dubai, tenar ekkán morkos, Saudi Arab ekkán zalem hókumot, Kuwait ekkán Angrezor tabbe goré de dec, musolman dec ókkolor hotá hoiddé. Aziya hodún ajnobi musolman, Arkanor mazé haça siça, tor Allah bordac gorí no fari, ar Saudi Arabor zominor mazé asra loi goi, eçe ar notun kanun bainné de, bosama táile bóle, bosama hoile buzí faron né de, tip táile bóle, zelhanor mazé zindigi bór táa foribó. Aziya tar bou aiccá, tar fua aiccá, tar ma aiccá, aziya giyé de fuain solaibolla, tará aziya zelot bondo gorí diyé, yián niki zulum, niki adol? Zulum no niki? Zulum no ze? Saudi Arabor zominor mazé kutta kuiror dam asé, ajnobir dam nai. Ajnobi hoile buzón né ze? Kofilor namor mazé mal kina foribó. Rosulor zomanar mazé Hozrote Salman Farisi ajnobi, Belal Haboshi ajnobi, Suhaib Rumi ajnobi. Itará niki Arobor decitta niki bidecitta? No mate wa? Arobor, Saudi Arobor nobiye, Mokka Modinar hókumot ola, tamam duniyar hókumot ola nobiye hono din, "E Salman, tui añár decóttu bair ó, itare ziyól de, e Belalore ziyól de, Hubaibore ziyól de, Abu Zar Gefarire ziyól de, hosto gorí ziyólot golai ero," hono din hoil de asé né? Ba kiyá mató nora? Aziya Saudi Arabor hókumote bóle, añára ajnobi házir duniyar fitibir e moidanor mazé añárattu aró mozlum koum asé né? Asé né ze? Añárattu aró zulumot foijja koum asé né? Añára rasta diya foitto ki no foitto? Aziya añára rasta diya zulum gorer na adol gorer? Etolla alem ibáye bordac gorí no fari hoódde, hoódde Saudi Arab ek zalem hókumote. Saudi Arabor handan zibá asé, badcáhi handan, itarare Jannatul Bokir to Jannatul Mualla no gosó diyan hoi faro né? Ó haji ókkol, onora Saudi Arab giyé manúic nái? Jannatul Baki, Jannatul Muallar koborstanot garaile 3 nombor atiya kobor tuli dibila. تم اس حکومت کا لائق نہیں ہو، یہ تمہارے ملک نہیں ہے، تم لوگ کیا ہے، ظالم ہے۔ Tuáñra Turkiyat tu ki hoijjé de, dahati gorí hókumot loiyó de tolla, Saudi Arabor Jannatul Baki to Jannatul Muallaye, itarar badcáhi handanor kobor mano de, onora zana asé né ze? Allahu Akbar, kesa mamala. Musolman dec bóle, ze zominor mazé Kuran nazel óiye, ze zominor mazé nobi nazel óiye, ze zominor mazé aziya Islam ze zominottún foille, aziya yiánor mazé manúic zai, asara luwa foitte Islamor morkos, yián loi faren né ze? Házar gunna Bangladec behétor, 5 lak ora asé, házar gunna Pakistan behétor, 10 lak ora asé, kintu Saudi Arabor zominor dháke zai, engori hanedde ziyólot, hondilla duk far hoiba na Saudi Arabor mazé. Rahám gorér né? Ó báiyain ókkol, haindá óra báiyain, rahám gorér né? Hozrote Moulana Toki Usmani rahmatullah alaihi formadde, hóde Dubai hóde yiánor mazé hóde añí táir goittó gí, hóde Dubair mazé hotelot táibolla giyí de eçé, hóde añáttun hotelor mazé táibar agottún, hóde hotel buking gorí faittam, mazé rum buking gorí faittam, hóde maiyafuar tiañ yó mage. Tui maiyafua uggwá rumot rakó goi no rakó goi, Dubair honó rum, Dubair honó hotel maiyafua sára nai. Tuáñttu maiyafua rakíto mone hoó, tiañ di féla foribó. Aró tuáñttun sendalor zura kini loi de aró, añár hotelor mazé, añár rumor mazé maiyafua asé bóli, baáttu sendalor zura diya foribó. Esa musolman. Aijjó añára dec yiánor bonnai gorí de, dec yiánor mazé endilla óiye né ze? Óiye né? Aziya kafer mulluk ói baade añárar sorkare añárare sorasori sóo óiyan hoór né ze? Sobot dibálla toiyar óiye né? Sorasori no hoó. Kintu Saudi Arabor hókumot, ó Saudi Arabor hókumot zaiboi, al-a'immatu minal Quraish. Nobiye hoódde imam ól hontú óibo Quraicor bútottún, Quraic handan urar bútore asé, Hozrot Imam Mehdi alaihissalatu wassalamor hókumot gosái dibálla bóli. Lai no fari. Tolla hoódde ó báiyain, ehón musolman mamalek ókkol lenda ói giyé goi, musolman mamalekor mazé lendagiri zibon gora fecon boni giyé goi. Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor koum ó beci lenda accíl. Zendilla añára era lenda ói giyé goi, abbú mibini mibini Bangladecor mazé duñredde, no dehó onora, musolmanor maiyafua bóle, hotorilla dizain ókkol loi, Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor koum bóle bekkúne dai maiyafua morotfua, foórir gánor mazé biyostor ói gusól goittó. Hozrote Musa nobi hísabe gusól no goittó. Kiyá? Nobittún háiya accíl, corom accíl, al-haya'u shu'batun minal iman. Háiya ziyán asé imanor shuba. Moulovi sáb uggwá guddi faribó né? Ibar dariye, ibar kurutaiye, ibar elóm, ibar hoibó de guddi no dicén goibó. Kintu tar bútore Kurani elóm nai, háiya nai, te guddi aró, unor zurif mazé longi gola de al sói fare ki no fare? Babaré Allah to, yá ibáttu ki nái dé? Corom nái dé, Allah. Ó bazi, 94 tufane bóle, sairgán sis duniyar mazé accíl, háiya, maiya, doiya, acá. Háiya banu yó giyé goi, maiya banu yó giyé goi, doiya banu yó giyé goi, acá banu ró giyé goi, howar ró giyé goi dé. Amate wa. Háiya, maiya, háiya mani buzón né? Corom háiya giyé goi. Caltu báiyor motorsáikelot uçí ar bák gorí sibi dóijja. Añí hédin nakba añár fuañijja mikká óiye. Edde óiye kissú tulí de mal hoçiyé, totla mikká lage né hoiyé. Hoóde huzur, hoóde yián to hoóde zip tin Muhammad hoóde aiccé niya. Hoóde hoçé bóle motor zade hoóde ekká añáre barái dibar lai barái dim, no sino? No buzó né ki hotá? No sini motorsáikelot uçí zagói de, ela hodún bára sáikel, lil liya bára sáikel. Uttor mikká zai dahá za diriya. Ita hoóde duwa bolok, maze uggwá gai. Maze kiyóre loiye, gaiyóre, ontu uite siber, ebe ite tele sirim mazé dóri lagó dur diye, tar gora bazarot, tar gora sino na za. Gai di maiya fua ko hotá, fori gor golo, sotto lese gulgulla mikká maze loiye. Ar na tek fere tere, ebe sira, hoto siban haibo, uite ikká tele, ite ikká tele, besir maze to di du. Ki mamala soler de, fusar loi diba, itar ki ode, itare ki, itare ki ode, bára sáikel. Onora sóke no dekó? Dekó. Háiya corom táito, aijja ajnobi morotfuar fisóttu zai, maiyafua boi faitto na, faitto na be. Háiya corom táito, ajnobi morotfua loi, ajnobi maiyafua loi mati faitto na. Taltu bái tor ki egana óiye de, tor hálatu bái ki tor egana óiye de, tor egana ói, din loi tui neka gorí no faribi, in loi maiyafua tor egana. Aijja tui ille mati faribi de, sobor asé, tar motorsáikel fisóttu uçí faribi de. Córiyot hoódde, hóri zamai zodi hóri hoiccé óile to hóri zamai no maito mana goré. Kiyá, e zamana ma agottú hoóila gas há bade ki há de? Lula há de. Ná buzó né ki? Gas ó há, lula yó há. Hañzu gasor roói kiyóttu neeler? Gasottú. Gasottú roói yó hár, ontú kiyó hár abar? Lula yó hár. E zamana hoóila añí fai cúri hotá bicí hoi, onora to aiblar falla. Pecaib goré de, ser fuar kamarar mazé alga morotfuar fúañti, kamarar bútore neka sára zamai, fana masor dular mazé bilai golai ki de hono hotá nai, moloi zodi wazor mazé ekkena gorí hotá hoile yián aibó zagói, hédin nare ekzone hoódde, hoiccá mikká fua, hoódde huzur one wazor mazé bái kalla ho, no hoibo né, torullar tuare taltu baile taltu bolle re, lomba tarani diye apni uá no foribo né? Hoó foribó né de? Hozorot Umar bin Hottabe hoódde, hoódde añáttu tinnán ciz beci fosón, amor bil maruf gora, nahi anil munkar gora, hók hotá hoó, walau kana murran. Hók hotá tito óile ki hoó foribó? Hoó foribó né de? Kamarar bútore zamaire golai de, adá neka óiye de bóli imam sábe hoódde, Mahadullah, ekku tuáñr góror mazé zamai koi 3 din óiye bóle fori zaiye de, huzur ful tuli diye de na, adá neka óiye de ni, adá neka no, gadá neka. Gadáttun gadáre fiçót uththé hono habos fua fore né? Imam sáb dahá neka gora fore né? Amate wa. Elaiye e zamanar mazé, baf bole amir sáb, baf bole mahallar bole sordar sáb, farar bole murobbi sáb, góror mazé zamai aiccé, kamarar mazé zaga diye goi, ham óiye né, betal óiye né? Corom háiya asé né? Na, kiyá mato onora? Gat foredde niki? Waz ke borat gorór, waz aam babe hoi zai, goi, honi gora hoiddé no. Háiya giyé goi, maiya giyé goi, eton la eton otta ador giyé goi, doiya giyé goi, acar ó giyé goi, ar cami bidec zaibo, Allah tiya dibo, alga borot tole pem goríyon, marketot zaiyon, estolot zaiyon, ó marle estolor maze itaire dahá zane, ruza dóijje bóle, baki dóijje de bóle, ruza dóijje bóle, hoçé giyé de, estol hasuni. Kiyamotor maçor maze jahannamot estol táibo, eçe alok gorí estolot zai ditalla, estolor jahannam, marketot zaibo tare marketor jahannam, Allah alok gorí banibo ki no banibo ze? Estolot di feçatte bowore, óde futtunore hor hotikka diyos, óde uggwá 50,000 tikka badune, óde uggwá 30,000 tikka gor, futtunore tun tane óde Allah giyé goi, hontú loi diye de maye. Mamate wa. Ma di dine dor na marer bil ki uçí. Óila maáre mari saiye, nekaf tuli saádde maát boc, 45 óiye, 45 saádde hoiccá. No buzón né ki re? Boc furaiye 40 bosór, acók Allah miskole marar. 40 bosór boc furai aijjé, ibá hoçé dar goijjé duanot zai aró. Nekaf mazé onna bawa, ibá halane ranga, ót fane ze. No ba. Ki bái, ót de ala morottóndore ki maredde? Miskol maredde. Edin na dikki tore, azi mazi bazar bore, duwaine kofi me sabar, to doilla maiya ufa hobor to firar, forishtaye amborat, hanot fiçot tallagar jeçai re, Azraile tuáñr hóbor sar. Boc furaiye 70 bosór, bodiya larir uore domi domi ñac felar, daktorore te matar, zon dóriba lagai tar hát re, Azraile tuáñr hóbor sar. Hákku tui giyó goi toboligot, kuwati noiye bul bizarat, eskin mobail dibi tar, tule sale zap furar, morot fuainde hát di tar hát re, Azraile tuáñr hóbor sar. Ó hákku, ó bani, tuáñr tolla hákku uggwá, tuáñr tolla jeça uggwá hóbor to fiçar, forishtaye amborat, hanot fiçot tar lagar, ikka ikka zap furar hákku re, Azraile tuáñr hóbor sar. Hákku tui óila farar sordar, kuwati solar góror harbar. Masala, baf bole sordar, imam sábore aittuar, imam sáb zuab dibálla, kintu ser fuare, nattun basaibálla ki no tuar, rasta no tuar. Salam tuar ne, hákku tui óila farar sordar, kuwati solar góror harbar, eskin mobail dibi sar, morot fuainde hát di sar, tule sale zap furar hákku re, somaje tuáñr hóbor sar. Ó bani, no moriba buli taijjó niki? Moriba no de? No moriba. Ó musolmanor juwan ól, murobbi ól, juwanottú mora foribo, burattú mora foribo, kiyé tai no faribo, foribo no de? Tain buraile zaiyum asor bari, kuwati zaibo dola sari, tain buraile zaiyum asor bari. Azrail ekdin aibo, tuwai tuwai ruh horibo, no faribi hari. Tain buraile zaiyum asor bari, kuwati zaibo dola sari. Tain buraile zaiyum asor bari. Koborot zaiba né? Ó bái, ó jeça, kó na, koborot zaiba né? Há? Yián tuáñr bafor dinna bacá niki, tai tai eçe bicán bicáiya? Há? Eçe maribálla Allaye laçi loi aró forista ódun tiya mara no mare de ba, zer beci mare. Koborot siri bole, eçe hoiccé ekken eçe zagói, héçe dóri tuáñr der ba sule sale edi aró, namazor thaim mane mobail sibi sibi táile, tuáñr sillai tuáñr no basaibo. Forista uggwá dibo de, ite zer fuare górot eskin diye uggwá de. Ubaye hoibo de, nomaz foitto no, tui uggwá de. Ná buzón niki? Háfe hoibo de, mobail kini diyo, beci kúci laiggé, ki bari aijja ami háf boinnan de háf uggwá dibo. Ó, one ze, ekku kut marar maze 70 fut tole zaibo de. Ham óibo na, fiçor maze foristaye bol kelaibo. Hoçé fiçot? Uzure tin fiçor maze, fiçor maze bol kelai faribo niki? Uggwá jonnoti jahannamir, jahannamor maze bole furai dibálla jonnotor maze Allah dibo. Hozrot Adom alaihissalatu wassalamor kodor hettor óibo. Hozrot Adom alaihissalamor kod galeban 130 fut accíl. Ho fut ze? 130 fut óile ho hátot de? No goniba. 130 fut ola kodot zodi bol kelai no faribo né? Foristaye eçe bol kelaibo mane, danda kene ibáye loibo, kene ubáye loibo, atura kene ibáre dibo, kene ibáre dibo, gór thík goró goi. Amir sábor amir giri no háribo, molo sábor koborot molo giri no háribo, daktor sábor daktor giri no háribo, ki thík gora foribo? Aziya zer fuare, elle tiya laiggé de futun illa tundang kinibálla. Uite foila maare dua gori de, ei bili ki abar saat de futune. Añára decór saikká maze mage boiye zer fua hoddúr goiya. Kintu kiyal goró na onora. Hé, te duniyar maze dua bak kebail loi raitté to mobaile dur baile em balla. Kiyal gora foribo, ma de age saikká laiye ikká modiya. Buzón niki? Ma ikká modiya. Ela bisot to motorsaikkel ani de bilki hare mare. Zer fuare mare. Tottú na bilki matti matti kuac óiye, abur zer fua balar lagi bari ikká borbad gor. Zer ki no zer ze. Haiya asé na decót? Corom asé na maiyafuaindottún? Morotfuattú asé na gairot? Sahabaye keram ókkole hoór, "Ya Rosulallah, zodi añár bibir fúañti zodi honó morotfuar neçat faile añí kotol gorí felaiyum, hári felaiyum." Allar nobiye hoódde, "Añí tottú aró gairot ola, Allah tottú aró gairot." Allattún gairot asé, nobittún gairot asé, sahabaye keramottún gairot accíl, kintu musolmanor fúañttún, nizor maar fúañti asón gún zadde, nizor boinor fúañti najaiz gorí asón gún zadde, musolmanor fúañttú ki nai? Gairot nai. Hoilé ki hóraf? Etolla hok hotá hoilé hoóde mot bezar, fo dekíle hoóde leng bezar, dunaf dekíle bodmac bezar, gorom bát dekíle bilai bezar, hok hotá hoilé faramburar mole mosulle manúic bezar, iri ki hok hotá? Hok hotá hoibar asé na? Gorom beci lager niki, mojjana tara kekena muhana gore, ta betailla hoódde. Zara hoódde añáttu futuruttu kua asé, ki mobail? Etto din mone age kiya no hoó, imam sábe hoilé hoódde juab diba deki. Hotá buzí faron né ze? Iín wazot hoó foribó ki no foribó? Allah buzíballa toufik dan gorouk. Háiya yó giyé goi, maiya yó giyé goi, soiya yó giyé goi, acá gan ró giyé goi. Hozrote Musa alaihissalatu wassalamor kuottún háiya no accíl, gusól hánar mazé gusól no goittó, maiyafuain morotfuain ek cámila foirot gusól goittó. Hozrote Musa fuañti no goittó, koum ókkole bonnai nela cúru goijjé, hode Musa alaihissalamor hode bútore kurus óiye de. Bútore hoile buijjó na? Sorom lage. Ar kiyé hoódde no hoódde boda fula biyaram óiye. E báfor hotá ókkol, maincé hotá hoódde ó bazi, goribor aib faile tane, kuangor aib faile ki gorí de, balu zafai de, no de ze. Imam sáb maincór gór ottu gatikka tabis dito giyé, góre góre zakat ói juar dibálla imam sábor fisá fore. Híte yar agottú 37 lak bar giyé de honó hotá nai. Imam sáb atikka ebbar giyé de uá, moulana sáb atikka ebbar giyé de uá, fisá fori boi táke. Maincór gán deké aái, nizor gán no deké. Koume biyostor ói gusól gorédde, bihaya gorédde no dekér, Hozrote Musa fordar bútore gusól gorédde, tanarani cúru goijjé. Hozrot Musattú ekka ekka duk laibo né beci duk laibo? Allah hoódde, tuáñra añár pegambor Musar bonnai nelon niki, añí tuáñrare ki gorí só? Hozrote Musa alaihissalatu wassalam gusól hánar mazé gusól gorédde ottót mazé hoor gún kúli aró fattór uggúa deikké. Hoor deikké, fattór. Hozrot Musa biyostor ói gusól gorér, gusól hánar bútore, fordar bútore. Fattór gún gattór mazé fattór hoor deikké, fattór uggúa atikka duñr diyé. Hone duñr diyé re? Fattór, fattór duñr dibáre. E duñr fattór asé, uggúa maicce de asé né eçé? No mate wa. Ó, marle ettó fattór boi de, honó fattór aiccé de asé né? Aijja Hozrot Musa ye bóle fattór mazé hoor aiccé, mate fattór uggúa duñr diyé. Allah sailé fattór ki gorai fare? Harai fare. Bañc loi aró, haf loi aró, honó bec kom asé né? Hafo lamba, bañco lamba. Allah bañcor toré asé, toré hanot luwa foribó, hafor hoóde théng sára toré keéngorí mui. Are, hafor théng dikká de asé né? Eén Allar kudurot. Hozrote Musa alaihissalatu wassalam ze fattór mazé hoor aiccé, fattór ibá duñr diyé, ze Allaye fattóre matai fare, se Allaye aijja Musar fattóre hoor loi duñrai kiyá no faitto, fare ki no fare ze? Honó muckil nai Allattún, kun hoti boyokun, bafi sogoi Allar bonda nobir ummoti, fattórottún mat fuçaiyos ken kuduroti. Allah fare ki no fare ze? Akil bin Abi Taleb nobir boijja bonilo, nobir bati Akil sobor dilo, nobiye hoódde Akil aiyó amar fuañti, fattórottún mat fuçaiyos ken kuduroti. Honó muckil nai Allattún, kun hoti boyokun, bafi sogoi Allar bonda nobir ummoti, fattórottún mat fuçaiyos ken kuduroti. Zati zati hoddúr gilo cítilla moidan, nobir cúdu gondo lager, lager perecan. Allah hoódde zongolore sába diti, fattórottún mat fuçaiyos ken kuduroti. Zati zati ar hoddúr gilo, nobi zottún bare zaibar hajot óilo. Cítilla moidan keéngorí zaibo, akidot dekíle corom lagibo. Allah hoódde zongolore ger gol diti, fattórottún mat fuçaiyos ken kuduroti. Zati zati ar hoddúr gilo, nobi zottún fanir tiraj lagilo. Akilore or, akilore o nobi fani diti, fattórottún mat fuçaiyos ken kuduroti. Hozrot Akilore nobi hoódde za, murar mazé fattór asé, fattóre añí nobi hoi bóli hoi, apni to